z'umwanya, reka dushimire ikaze ryanyu mwatwiyegereje. Imana yo mu ijuru baheze umugisha. bashumze umurimo w'Imana hano, turabakiriye ngo Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Abantu bose tuziranye mwaje kugira ngo tubane mu gitaramo, Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. kugira ngo aka kanda muze kukanzamurira kubw'impamvu z'ijwi ryanjye. Rero reka mvuge umwanya mutoya, ntabwo ndi bwice gahunda ku minota bampaye. Ni myinshi ntabwo ari mikeya. Reka nganire iri jambo rivuga gutya. Iyo nja kubona wenda akanya gasa nako natekerezaga, nari bukomeze isomo nari nashoboye gutegura, ariko kubw'impamvu z'amasaha bavuze turi buze kurangiriza, byatumye nsa n'urisubika kugira ngo mvugire. Nari natekereje ngo turaganira ijambo rivuga ngo bananiwe bagiye kurangiza urugendo. Bananiwe bagiye kurangiza urugendo. Ariko kubw'impamvu z'umwanya, reka tuvuge ijambo rivuga ngo kugeraho umutima warushe uje uruhukira. Ni hehe umutima warushe uje uruhukira? Iyo umubiri urushe uzuja mu gitanda ukaruhuka, cyangwa se ugaja mu gicucu nanone ugakomeza ukaruhuka. Ariko se ubugingo bunaniwe, ubugingo burushe, ubugingo bucuze intege, ubugingo buvunitse, ubugingo budafite imbaraga, bwobwo buruhukira he? Ndasozereza mu ijambo rivuga ngo kuki kubera ko uruhira aho abandi baruhukira, kubera ko umutima wawe ukomeza kujojoba amaraso y'umubabaro w'abagusitaje. Muraza kwihangana iyo mvuga nihuta, nza nkunda kumimaguza, ariko ndahandi bikura ni iwanyu kubera ko ariho mvuka. Ntabwo nabitewe na Kenya kuko siyo mvuka iwanyu. Haleluya. Reka mavugire ijambo. Imbaraga twakoresheje mu guhungisha umubiri ngo tudapfa, twozikoresha mu guhungisha ubugingo twohura n'umukiza vuba. Imbaraga twakoresheje mu guhungisha umubiri tukagera muri Kenya kugira ngo tudapfa, twozihindura tugahungisha ubugingo twohura n'Imana yacu vuba. Kandi buriya Imana si nto mu buryo yatura mu mutima wawe ngo tubiyoberwe. Hari ibyo dukora tukibwira ko tukabwira abantu ngo turakijijwe. Imana si nto mu buryo yatura muri wawe ikabana nawe mu buryo tubiyoberwe. Kwitanga nukwire kugakorera abandi, washaka ukaba igitutsi muri ubu bugingo, ariko mu kindi gihe kizaza ukazahabwa umusaruro w'ijuru. Ntabwo tujya duterwa ubwiza no kwipodoba, haba niyo kwimena pokerere yose ntabwo wowe mwiza. Tujya duterwa ubwiza no kuba imbere y'Imana. Nta terambere rindi ribaho rikomeye, nta mbaraga zindi zibaho zikomeye. Habaho Imana kandi uri mu ruhande rwayo uzusa nayo. Igihe cyose utazavuga ukuri uracecetse. Igihe cyose utazavuga ukuri uri igiteta, uri bubu. Cyane haleluya. Reka nkubwire, wabashubijwe mbere yacu, wabashubijwe mbere yanjye. Ntabwo nasenze muri umuna w'Imana yawe. Iyagushubije izansubiza, iyo watabaye izodutabara. Uzi impamvu bashubijwe mbere yacu? Nuko aribo bageze kwa Yesu barembye.
abana mu bitaro bazabahera mu ndembe, ariko iyo bavuye muri urgence bazavura abandi barwayi bose. Iyo atabaye bariya muri ibyo bavuze ngo yakoze biri izakora n'ibindi, kandi ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane. Ni wowe wari urembye rero, niyo mpamvu watabawe mbere yawe. Nimba amaguru ataje aterera intambwe rimwe, nimba kumwe kubanza n'ukundi kurayitera, iyo gakuraje na buto. Haleluya. Reka mvuge iki kintu, bawowe indi myanya yose yaruzuye, bawowe indi myanya yose yaruzuye. Reka abantu bakwita izina rya kera kubera ko ariryo bazi. Birababaza kukwita izina Imana yagukuyeho, birababaza kukwita umukene kandi wowe hari icyo wavuganye n'Imana, birababaza kukwita ingumba kandi wowe utegereje Samweli. Umunsi hagaze ko witwa izina ryawe risha, ntabwo ari wowe bizavuna ubwira abantu ngo harageze ko nitwa izina risha. Abashinzwe kuvuga ko Imana ahinduye amateka ntabwo ari wowe. Ba broka barahari, abakomisiyoneri barahari, ntabwo ari wowe. Haleluya, haleluya cyane, haleluya. Reka mvugire ijambo. Imbaraga z'urukundo rwa Yesu zagaragariye mu kwitanga akadupfira ku musaraba zirarusha cyane imbaraga z'ubukana bw'ibyaha dukora. Imbaraga z'urukundo rwa Yesu zagaragariye mu kwitanga akadupfira ku musaraba zirarusha cyane imbaraga z'ubukana bw'ibyaha dukora. Ntabwo dukunda Imana kugira ngo izotujane mu ijuru, tuyikunda kubera ko ari iya mbere mu buzima bwacu. Buriya nufata ibizakubabaje n'ibizagusitaje ukabifata nk'ibuye, uzahora urisitaraho. Ariko nubifata nk'ibuye wubakaho, uzagera kure. Buriya umuntu ntangana n'uko angana, ungana n'uko utekereza. Abantu ntibazagukundira size ufite, abantu bazagukundira imitekerereze. Rero ntawoba wewe ni wewe gusa. Hari igihe tubwira abantu ukamubwira ati ariko kubera iki kana, kubera iki umeze gutya, wambaye gutya kandi uri umuririmbyi. Umuntu akakubwira ngo ikanzu yanje ntincira urubanza kandi n'umutima wanje ntacu urayindegaho, kandi n'Imana ndayifite mu mutima wanje. Agakiza kaba imbere ariko imbuto z'inyuma. Agakiza twagaherewe ubuntu ariko ijuru tuzarikorera. Reka nsoze mvuga gutya, kansoze. Turi hano ku isi, turi hano Imana izibanza ikanemera, yabona yarangiza ikabona kwemera imirimo yanjye. Turi hano, wibuke iyo dusomye muri Yesaya 6 kugera ku 8, ijambo rya mbere Yesaya yabonye Imana, ijambo rya kabiri Yesaya ngo abona umuhamagaro we, ijambo rya gatatu ngo Yesaya aribona. Ariko muri iri jambo rya kabiri Yesaya ngo yumvishije Imana ivuga ngo ndatuma nde, asubiza Imana ngo ari je utuma.
iyo turi mu bushuke, iyo turi mu mbaraga, n'ubona urakangutse, ikintu umwuka wera aza kubita isitimu, umwuka wera ni zo cyane aho uzambere. N'ubona urafashwe, umwuka wera ntahayatunga ku ntege nke zawe, iyo ni nyarwukoza umwuka. Ariko ikizakwereka ko ari umwuka w'Imana nuko uzocana ku ntege nke zawe, kandi umwuka ntaza gutinya. Abandi bose bagutinya kubera ubugare bw'iwanyu, ariko umwuka wera ntaza gutinya, aza kubwiza ukuri. Haleluya. turi hano Imana izibanza ikanemera, yarangiza ikabona kwemera ibyo nzanye. Tuzibera Mana mu mahema yawe, kuko uri ubuhungiro. Bamwe bumva imirindi ya Satani we, bacitse intege Mana, bakutse imitima, babuze amahoro ntibasinzira kubera imirindi ya Satani. Ariko umunsi tuzogera mu ijuru, Imana izabanza yemera imirimo yanje, ibone kunemera. Byahindutse hano Imana izibanza ikanemera. Iyo imaze kunemera, izayemera imirimo yanje. Ariko nitugera mu ijuru, izabanza yemera imirimo yanje, ibone kunemera. Yesu amaze guhamagara intumwa ze, yababwiye ikintu gikomeye. Yarababwiye ngo muri umunyu w'isi, muri umunyu w'isi. Umuntu yova Texas yagera hano muri Kenya, ibyo kurya bya Kenya bikamunanira, ariko umunyu wo muri Kenya ntikumunanira. Umunyu barunga California niyo bazarunga ku irango. Yesu abwira intumwa ze, arazibwira ngo muri umunyu. Uwo barunga muri Arizona niyo bazarunga icyambere no kumukata. Yesu abwira intumwa ze rero ngo muri umunyu w'isi, kandi uburyohe bw'umunyu ni uko uhura n'ibijabo. Kugira ngo tuzoryohere isi, ni uko tuzera imbuto nziza bari mwiza, imbuto zacu ni uko tuzohura n'abandi. Waraburiwe kenshi ariko wanga kwihana, nawe uzirengagiza iherezo uzicuza. Banguka mwene data, imbabazi zikiriho, Yesu umwami ariteze kukugirira ikigongwe. Bazafata za kamera, telefone zizavuga, bazarondera babo ishengero. Banguka mwene data, imbabazi zikiriho. Bibiliya ishivuga ngo Nehemiya niwe watwaye bene wabo bambere ngo bashike bubaka inkike. Zerubabeli nawe ngo bashike yubaka urusengero. Bibiliya ishivuga ngo aziragaramo, arababwira ngo se kuri inkike zubatswe, urusengero rukubakwa, ariko arababwira ngo kuramya Imana nta kuri muri uru rusengero, ntako. Baramubaza ngo se kubera iki? Baramubaza ngo impamvu abagore mwebwe bashaho mwatahanye nabo, bazanye ibigirwamana by'iwabo. Nukuri baramubwira ngo dusanze mu bihe by'imbeho, utubabarire imbeho ishire n'imvura ishire, ngo imvura nishira n'imbeho igashira, ngo tuzotandukane nabo. Haleluya. Baramubwira ngo tubabarire Ezra. Bibiliya ngo Ezra yanditse igitabo cya Ezra, yandika igitabo cya Nehemiya, yandika ingoma ze zombi, ingoma zombi zibaho. Ariko avuga ijambo rikomeye.
aramubwira ngo imbeho nishira uzotobare tubasezerere bagende. Muvandi, ingeso yawe ugomba kuyisezerera izuba riva. Imvugo zawe mbi ugomba kuzisezerera izuba riva. Urabona ko kera twatuvuga ngo tugahagararaho tukavuga ngo abanyabyaha bazatabwa mu muriro wa Jehanamu. Ariko nta Jehanamu ibaho. Muri Israheli habaga umugabo wita ngo ni Honemu. Honemu yari yaratanze ahantu batwikiraga ibishingwe bakita ngo ni Jehe, bahitaga ngo ni bonde la Jehe. Yesu ngo arangije kubabwira aburi kintu ngo yoberekeraho, arababwira ngo abanyabyaha bazatabwa mu muriro umeze nko muri bonde la Jehe. Abanditsi baje kwandika baravuga ngo ni bonde la Jehanamu, ariko ni bonde la Jehe. Yego imuzi ko keriri wacu batwubaka amazu amwe ukayita ngo ni amwe yo kuryama mu matara y'imyotsi ngo ni hukumu. Aho yayihukumu barasa na ejo bundi mwebwe, ariko bayitaga ngo ni hukumu. None hukumu ni nini? Abasanye ubutumwa abazungu barababwiye ngo yemwe iyi myotsi izobica mwa bantu. Abandi banga barabwira ngo mutajenga kwa hukumu. Inzu zuzura kabwira ngo tuje mu ihukumu. Mutajenga kwa hukumu. Muranza ariko mutajenga kwa hukumu. Barangiza ngo jana umushitsi mu ihukumu. Bibiri yavuze gute none nihe umutima warushe ujuruhukira. None nihe umutima warushe, umutima unaniwe, umutima ucitse intege, umutima uguye umwuma, nihe ushobora kuruhukira. Dawudi yaravuze ngo Mana kuri wewe umutima wanje ni uzucururira, nimba urushe nimba ucitse intege nta handi wabonera uburuhukiro usibye ku Mana. Haleluya cyane, haleluya. Hari ibintu birindwi biza bituma Imana itumundu kandi ariyo rero agushatse. Ikintu cya mbere kiravuga ngo ni igihe ufite ubwenge butamurikiwe n'Imana. Iyo ufite ubwenge butamurikiwe n'Imana, Imana ngo izi guta kanga kugendana nawe. Hari akarimbo zariba nusa n'uteye urugamba, ariko Luka mu mwaka wa 50 baramubwiye ngo ihakana umwami wawe. Arababwira ngo se nakwihakana umwami wanje ngo twagendanye imyaka 86 ngo kuba umunezero w'akanya gato? Arababwira ngo ahubwo nakwemera ngapfa ngo nkazaba mu munezero w'iteka ryose. Hindura numara uhinduke, hanyuma uzosa nuko utekereza. Bibiliya yavuze ngo undinde nk'imbone y'ijisho, ngo nurangiza umpishe mu gicucu c'amababa yawe. Bibiliya ikinyangore zivuga ngo mu mapapa gawe undinde nk'imbone y'ijisho ryawe, nurangiza ngo wewe umpishe mu gicucu c'amababa. Ibindi bicucu byose byarashize, dusigaranye igicucu cyo mu ijuru. Bwira Imana ngo wa Mana we undinde nk'imbone y'ijisho, nurangiza umpishe mu gicucu c'amababa. Imana ishoboye kukurindira mu biganza by'abaguhiga. Imana ishoboye kukurinda. Ibyahitanye abandi ntabwo byagutinye, ntabwo byagutinye n'ukuri. Imana ishoboye kukurindira mu biganza by'abaguhiga. Ibiguhiga ntibizabura, abakurwanya barakomeje. Imana nyir'ijuru n'isi nivuganye nawe nonaha. Haleluya! Bibiliya yavuze gute? Bibiliya ivuze amakuru meza. Iravuze ngo ni wowe wumvise usabwa. Atinya kwica gahunda yo mu kanisa moto.
mureke nsakuze njenyine ninkanje mwahaye iwakati. Bibiliya yavuze ngo ni wowe wumva ibyo usabwa, abantu bose bazaza aho uri. Mana, ni wowe wumva ibyo usabwa cyane. Haleluya. Ni wowe wumva ibyo usabwa, abantu bose baza. Mu kibazo dufite, turi mu kubyina na tutarasenganye. Bamwe ni ababyinnyi, abandi ni abataramyi, abandi ni abasenzi. Nuroni yo Mana baheze umugisha. Nta hantu umutima wawe warushize. Reka ngubwire kano kantu, kutabiba none ni ukwibesha kuzasarura ejo. Kutabiba imbuto kutabiba ishamba ni ukwiyima imbuto. Kutabiba gukizwa ni ukwiyima ubugingo buhoraho. Umusaruzi ndazaja gusarura kubera ko igihe cyo gusarura kigeze, azaja gusarura kubera ko ibyo yabibye yabirinze ibyonyi. Tandukana na Loti, Mana iguhe gakondo yawe. Tandukana na Loti, Mana iguhe gakondo yawe. Dufite ikibazo cyo gusenya iyo tuja tukubaka iyo tuva. Ikibazo cyo gusenya iyo tujya tukubaka iyo tuva. Nta muntu ushobora kuzamura ngo arenge ibibi. Nta muntu ushobora kuzamuka ngo urenge ibibi by'imyitwarire yawe. Mu gihe uzamanura abandi, mu gihe uzuva ko usuzuguye uwundi, uzitegure kumanukana nawe. Mu gihe uzasuzugura abandi, ukumva ko ugomba kukumva. Uziko kera twaduhaguruka umuntu agatanga haleluya nishi ngo muze mumfashe, yeme muze mumfashe dushima Imana kubera ibyo Imana yankoreye. Oya yewe, hindura ibyo Imana yagukoreye bizabiba expired, ariko ibyo wowe wakoreye Imana uzabana nabyo forever. Ibyo Imana yankoreye bizabigira igihe bigashira, ariko jewe ibyo nayikoreye n'imirimo. Mu buzima bwawe uzirinde gusenya amadara harya ni inzego, ingazi wazamukiyeho ugera aho ugeze. Mu minota nsigaranye mureke tubyine. Imana yaheze umugisha. Reka nibyine, yari itararangira. Reka tubyinemo, muze tubyine. Imana yaheze umugisha. Nimbona umwanya urutumbonye n'undi ntabonye igihe tutabonanye, wenda tuzongera dusubire mu byo ndi munsi. Imana yaheze umugisha kandi Imana ibakomeze, Imana ibiteho, Imana ibashigikire, Imana ibahe imbaraga kandi Imana irinde ubugingo bwayo. Murakoze cyane. Muze tubyine pro. Turabyina iminota nk'itandatu gusa. Hallelujah.